Aborder les 65 ans à la fin de l'année. Eh, Pichoun. Là, le gamin, hein? Je suis artiste, auteur, plus particulièrement dub, poète, ça doit être ça, dub, poète, mais aussi conteur et animateur d'ateliers pour enfants. Il a publié un roman en 2002, Vague à larmes, chez Bénévent, Luc Quintin, un recueil chez Edilivre, repris en auto-édition intercontinentale chez Bird and Lion, un autre recueil, Jimmy et moi toujours, en auto-édition chez Bird and Lion, un roman jeunesse aussi, D.D.I. Tortilla, faut être polyglotte, hein, et un petit recueil de poésie pour enfants, recueil qu'il a présenté sous forme de spectacle dans une bonne soixantaine de classes en 2018 et 2019. Eh bien, c'est à toi, Jean-Luc. Il n'est pas tout seul, il n'est pas tout seul. Merci, bonjour à tous. Julie avec moi, vous pouvez applaudir tout de suite. Alors c'est une histoire qui parle de elle, lui, et on va faire un one shot, il aime pas, on va faire un... Ouais, on va faire ça. Ça s'appelle Le cri du blaireau, écoute. Le premier enfant, on le donne à ses parents. Le premier enfant, on le donne à ses parents parce que c'est un cadeau. Le premier enfant, on le donne à ses parents parce que c'est un cadeau de la vie pour leurs vieux jours. Mais pas de ça chez nous. C'est ailleurs que les jours vieillissent seuls. Ici, l'enfant, on le prend, on le garde, on l'étouffe, on le cadre, on l'encadre, on le dresse, on le redresse, on lui trace une voie. Un jour, il s'en va comme une abeille des hautes terres. L'enfant va et devient. Ici, longtemps avant, le bébé, on le prête à la couleuvre. Dans un champ de lavande, dans son berceau, dans le balancement des fleurs mauves qui tournent la tête, dans les déroulements du serpent entre les pierres sèches. Et la couleuvre glisse dans la gorge de l'enfant. La couleuvre, elle descend et elle se remplit dans l'estomac du petit. Elle lui prend le lait qu'il avait été à sa maman, à la poitrine rose et fraîche, comme l'eau du lavoir. Moi, enfant. Moi, enfant noir. Moi qui meurs la vie de mes 10 ans. Moi qui croque une mangue de chez moi. Moi qui craque une mangue du Rwanda. Moi qui moque le serpent qui plonge depuis sa branche. Ici le mamba chute en saguet. Ici le mamba joue du poison. Ici la mort sévit et moi je vis. Ici ma machette saigne et moi je ris. J'ai tranché sa tête, son venin a séché. Dans un rayon de soleil, les feuilles de chêne, je décapite un cafard à coups de lame de parquet. Le silence écrase le pensionnat. Le père préfet scrute. Seul devant mon pupitre, je dévide mon encre entre les lignes d'une feuille de copie. Je trace la biographie du blaireau percuté par la voiture de mon père. Dans la cour, un olivier. Dans une cellule monacale, la conspiration des anus, conjuration, adolescence abusée. J'entends encore le hurlement de ma mère dans l'habitacle en cuir de la Ford Taunus. J'étais enfant, le blaireau a glissé dans son sang, le pare-choc n'a rien. Les montagnes bleues caramélisent le soleil. Je suis devenue femme. Je suis devenue femme sur le chemin. Je suis devenue femme sans enfance. Je suis devenue femme au ventre de l'Exode. Je suis devenue femme en transhumance. Je suis devenue femme. Les brumes
frontalière chasse les gorilles. L'odeur du sang colle à mon sexe. L'odeur du sang colle à mes souvenirs. Le parfum du sang colle à mon linge. J'habite mon secret dans les plis de ma vie. Le recours aux forêts est médecine. À la fin d'un été kamikaze, nous parvenons à nous enfoncer plus loin. Dans les arcanes de la magie, je dévoile ma face aux vivants. J'oublie les mots de mon histoire. Dans les escaliers de service, du monde du bas au monde d'en haut, j'affûte des éclats de miroir pour refléter à jamais la vision d'une terre torturée. Dans une cabane, agitée par les battements d'un tambour, elle a rencontré lui, mon roman. Lui a rencontré elle. Belle histoire. Les enfants ne sont plus rages. Les enfants sont grands, ils survivent en sauvage. Le serpent a bu le lait de la couleuvre. Le blaireau a bu le lait de la vieillesse. La femme du blaireau écrit. Je vous écris du futur. Je vous écris du futur, évidemment. Je vous écris du futur, car si j'avais écrit avant, jamais vous ne m'auriez lu. Je vous écris du futur parce que vous attendez que je vous entretienne du monde d'après. Vous entretenir du monde d'après. Belle rigolade. C'est avant que vous auriez été en mesure d'entretenir le monde, pas après. Après, c'est déjà tard. Après, le monde est resté monde. Après, le monde est resté terre. Après, le monde s'est encore ouvert. La terre s'est détournée. Après, nous sommes partis. Après, nous avons marché. Nous avons marché. Nous avons marché sans regarder, ni derrière, ni devant. Nous avons regardé maintenant. Nous avons avancé. Nous avons avancé. Enfin, je crois. Et si nous n'avons pas avancé, nous nous sommes déplacés. Nous avons bougé de là, nous avons quitté votre présent jusqu'au papillon, jusqu'au cri du papillon qui volait sur ce monde-là, qui volait ici et maintenant. D'abord, je n'ai pas vu le papillon, je l'ai entendu comme un souffle, un éclair dans la forêt, une ombre bruissante, un morceau de soie déchiré. Qui est-ce? S'est-il hasardé sans nécessité? Que vient-il faire? Moi aussi, je me suis posé des questions quand il s'est dirigé vers moi. Que cherchait-il? Un souvenir? Mais les papillons ont-ils le temps de se construire des souvenirs? Une vision? Mais laquelle pouvais-je lui offrir? Elle t'écrit du futur. Elle t'écrit du futur parce que je t'aime. Je t'aime parce que toi, tu entends le cri du papillon. Alors continue à marcher. Marche dans la beauté et sois heureuse, heureux. Et si nous ne sommes que des papillons, des abeilles, pourquoi pas? Nous fécondons le monde en prévision de demain, afin que le présent ne s'écrive plus jamais au futur hypothétique, ni pour elle, ni pour lui, ni pour le blaireau.
Le chant du début. L'origine n'est pas verbe, l'origine est vision. Il y a toujours un lien entre un avant et un après. Il y a toujours un lien entre l'origine et la fin. Et l'origine se fout de la fin, parce qu'à la fin, elle a oublié le début. Le chant à lui et à elle. L'eau. Oh. L'eau coule à lui. La jarre fendue goûte son eau. Sur le chemin, l'eau réveille la couleur des pétales. Elle laisse des traces de soi sur le miroir du lac. Elle se fond sur la berge de sa sérénité. Elle descend la rivière. Il suit le torrent. Elle cherche le futur en dehors des routes. Il s'attache en nature, lié au fil des anciens, au flot des mots. Elle emplit sa bouche. Il donne un coup de poing sur la table du temps. Elle emplit sa bouche. Est-ce qu'on peut faire le dernier texte? Le dernier. Faire le dernier texte. Oui. Père, c'est à toi après. C'est le chant du loup. Loup, neige dans les bois, rejoue, loup, l'enfance de ses ancêtres. Enfant sauge dans la terre expédie la voie du devenir. Arbre fou dans la plaine, rebranche l'énergie d'espoir. Homme-femme sur le chemin des genres, le sexe des anges. Libellule dans le ciel, filoche l'évaporation de l'humide. Et dans la mutation délétère de la planète en souffrance, l'alliance des uns, des natures et le profit des autres. Merci. Merci. Merci Jean-Luc. On reverra Julie toute seule demain, je crois. Après-demain.